Aningkanvang ason thakthak Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei atum pen chepatirpi ponsi, pining aningkan Duarbagori constituency angkang lakha hini Dolamara, Bapuram Tokbi arong amei ahongjai along kepaman pon ingdeng 11 kechok ningkan isek ameipi mesen pen kepachun pon abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpali. Bangso ameipi along kurusar Lokhon Ingti Hensek alamcho kethan pon so-arlo atum paprang dun nangji. So-arlo aphan man pen chipi pon ra cheraikom thek nangji. So-arlo mate pai atum le paprang dun lote khei lapen hemtun kachoboche pen chenglok hamphang khei lapen longri ta paprang dunsi chingthur dunji. Kurusar Lokhon Ingti Hensek labangso alamcho ardi pisi Karbi akhei so-arlo atum angbong kachethan kachepare pen angri isi dothip ra kepaprang dun nangji pu akemang pen kedamtang 2012 Matijong niphai 21 arni so-arlo asong pen puthot so-arlo chingri amei pu sengpon. Bangso amei along alohi sarpi aman pen Promila Kilingpi, abarim Dunmeiphi Lokhimon Sangha, phapangjang alohi aman pen Samipi Anima Kilingpi, saiphi so-arlo Langchari amei Lokhimon Sangha atum pen chenglok dhorom kroi rapet kethe kere alohi atum pen chenglok Lokhimon aron kekroi rapet arat do-an bangso amei along chetongdunsi mei ardi pidun. Kardom. Lasi pini KAT news channel atum aphan sitame choro lo, je pini ladak nelitum Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei ningkan isek labangso ameipi nelitum aphan ha kecheng pen sitame aphrang so-arlo asong pulo sitame 2012 21 December labangso atarik arni pen kurusar nelitum so-arlo aphan nanghang-etsi, mane so-arlo atum ta isi kachingvai kachingsai chethan chimum ahongjai nangji pu aphuthaksi, lasi nelitum aphan puthot labangso 2012 21 December arni kangsam baji 6 aporsi nelitum aphan kurusar nanghang pensi labangso so-arlo chingri amei pu nelitum aphan non abang kachingrilo apot lasi so-arlo chingri amei pu nelitum aphan halaso arni lake aningkanvang sitame akaprek adim sitame bilonglelo, lake ladak kuru akengri alongsi bivek nangpo pu labangso alamthe abangsi nelitum aphan kurusar abang nangthan. Athema nelitum kadokave parai harai noi Uttar Lakhimpur punoi, West Karbi Anglong punoi, nelitum ke la Lokhimon aso-arlo kedo-an atum abangke keduk kelak, heme jangre, tekok teki, honghap hongro, keduk keplang kadokave sitame ramchot rongchot sitame labangso arni abangke labangso nelitum jitu pap pun pen labangso kechepajokji, labangso kechepajokji aphansi nelitum ladak kuru akengri along kangthir mir par pen sitame chordom pensi nelitum labangso mane kejok chohang nang lapente kejok chohang pensi mane hirjume nelitum chohang ponji aphansi labangso pini laso sai angdeng abangke nelitum aphan halaso pensi kurusarsi nangpathik-ikdetlo la so-arlo chingri amei pu abangke. Nelitum abangke la okol non det peningkan pu aphan kalilo, lake nelitum ke mo nelitum aphi sitame juk juk sitame la mane 21 December abangke so-arlo chingri amei pu abangke lake kaike sitame laso atarik laso chiklo ke kaike sitame palon ponbompo labangke. Lasi labangso aphut kachedak pen kisuman atum kipu pon do je sakori bakori kachoklem, chokam ahin kachoklem along asa-o tikuk dokok pu. Lasi neli ma sita neli tehang angthek dolo, sita neli ta non ME school along headmistress klembom. Lapen kaprek kaprek competitive exam along sita laso tehang aphut kachedak pen ke thangnat akasiksak ave, lake thang ining kebi thai ave, lake adhek atum kechethan tap alam chot, lasi laso dhorom angthek kachedak pen ajok ke sakori akethe kethe longdundedetji pu abangke competitive exam along laso apor tikuk dokokji pu abangke thangnat alam ave lake. Neli aphrang Lokhimon Sangha so-arlo asong pu 92 aningkan pen nelitum Lokhimon adhorom along 92 aningkan pensi so-arlo asong pu keseng do. Halaso pen ta nelitum akurusar, alangli kurusar Lokhon Ingti Hensek nelitum aphan nangpubom. je so-arlo atum lason dhorom angthek chedak nangji etehang along. Hako ke so Karbi atum aphan ke arje kephalangno aphansi duk keduk dokok. Lasi halaso angthek asonsi non Lokhimon adhorom so-arlo atum abangke lason asapso atehang along chedak nangji pusi. Ha 92 aningkan pen nelitum aphan nangthanbom. Seta nelitum abang thalang thalang pulo, lapen ke so-arlo asong pu la Golden Jubilee an jutkok pen aphi so-arlo chingri amei pu 2012 pen senglo, laso ahutsi Onima Killingpi secretary dolo, Rohila Rongpipi president meiphi dolo. Laso si 2013 pensi alangtum adin pensi laso ahut kedak abangke kepangchengpon, lasi ningkan 12 arta pensi labangso adhorom angthek abangke kedak lapu anvetlo.